Muaj tab sis mas. Los rau siab xav li mas tej zaum thiab ntag. Ib niag pab coob es tsam ces ib tug yoog tsis tau ib tug txiv, nyias coj nyias siab, tsam yuav qhia tau tej hlob tshuav tej yau thiab no. Ua li os tab, peb Hmoob twb hais tias yus yug ib pab me nyuam lawm ces yeej yuav muaj ib tug txawv ne yom, tab mas txhob xav cas ua txhais tias kuv tus nyab hlob no yeej txawj xav tshaj na tais. Txawj xav li no thiab xwb tiag, ua li lawv hais, lawv tias nyab mas ntshe tsis npaum neb tus no li no, kuv thiaj tseem hais lawv tias wb yeej khwv khwv ib txwm, thaum tub tseem ua hluas los wb yeej hais tub tias tub, wb khwv li, koj mus yuav ces koj mus nrhiav nyab es koj mus yos cov khwv khwv li wb, tsam koj mus yos tau cov tsis khwv ces los nrog wb nyob tsis taus. Wb li wb khwv ib sim neej yeej tsis muaj leej twg, tsis muaj pog muaj yawg lawv thiab, tus txom nyem ib sim neej no, koj mus xaiv nyab es koj tsij xaiv tej tus es kom khwv tau zog, yeej hais tias yog nyab ua teb thiab xwb ntag no, wb tseem niaj hnub hais ko rau tub, tub yeej zoo tshaj plaws li os. Me tub mas yog ib tug me tub raws peb siab xav tshaj lawm. Tub mas qhov niag es ntev mas yeej ntev li ntawd thiab xwb, me nyuam tub ces yeej hais kiag tias nej yawm txiv, nej yeej paub tias cov niag tsis muaj muam ib yam li nej cov ko, yog cov hlob ces yeej ua hauj lwm poj niam tag tas ib sim neej li. Nws hais, niam, luag tej luag muaj muam, luag dim plua tshais ho, kuv li ces kuv tsis dim plua tshais kiag, thaum mus kawm ntawv ces mus lawm, kuv los txog tsev ces kuv yeej los ua tshais ntxiv neb noj tag, ntshe kuv yuav tau nyab, nyab lam los ua kuv thiaj dim xwb los no, yeej ua tshais ib sim neej ua poj niam hauj lwm muaj peb cov ko. Niam hlob, niam tais yog ua koj no, yus haj yog ib tug neeg uas txawj qhia tub qhia ntxhais thiab os. Yog tias yus tsuas yog tub yus tsis txib kiag los nrhiav tsis tau thiab os. Tub thiab ntxhais los yeej yog me nyuam ib yam ces lub tshais noj ces kuj tias yus ua yeej tau mas tab mas yus qhia luag yeej tsis qhia lawv cov lawv ua lawv neej yeej tsis ua cas yom. Tsij qhia ho tsij cob tsam ces loj ces yus laj laj hais no, tsis muaj me nyuam ntxhais ces peb yeej coj li ko tas li xwb ces xyov xyov ua ces tus hlob ua ces tus hlob mus kiag kawm ntawv deb ces ob tug yau los ces koj yawm txiv yeej tsa sawv ua tshais tseem mog, tsa sawv ua tshais tseem ces ib tug sawv los ua tshais ho ib tug sawv los tsuav lub ua sawv los lwg qos hov qos ces koj yawm txiv wb cav tau pw thiab lawv tuaj pom lawv tias cas neb tsis muaj ntxhais tab neb muaj me nyuam tub xwb tab neb cav tau pw kaj ntug thiab no. Kuv tseem hais tias twb tsis muaj me nyuam ntxhais ces qhov ko hnub yeej twb yeej hais tau ob daim ne, twb tsis muaj me nyuam ntxhais ces nej ua ua thaum twg nej muaj nyab ces nyab ho los hloov nej mam li dim. Koj txiv wb twb ua rau nej noj hlob ces nej ho ua no. Wb yeej tsis ua, zaum no kuv thiaj tseem hais tias zaum no muaj nyab thiab ob tug yau wb thiaj tsis tshua tau qhia xwb ho thaum cov niag hlob ko mas peb tug hlob ko mas nyob nkaus li zaum no ob tug yau kawm ntawv tom xav ko mas los txog mas hnub ntawd los txog mas yus yeej tias yus tso plhuav hauj lwm rau ua hmo yus yeej tsis nco qab txhawj ho tshais los ua li yawg Xauv tuaj pom yawg Xauv tias cas nej ho txawj tsuav zaub npua huv, nej tsuav zaub npua npaum nkaus poj niam no. Kuv tias peb cov ko nws yeej ua kam ko niag los txog tsev niag lawv txiv pub nyuj kam ib txwm ces ib tug npaj los ua qos ho ib tug npaj los tsuav zaub nyuj hmo rau ces nws txiv wb yeej nyob xwb ho pub tshais pub npua pub qaib tshais tej los lawv yeej txawj txawj ua lawv, yog wb tsis nyob ces lawv yeej ua tau lawv tag nrho mog. Lawv tias lawv nyob ces lawv yeej tsis txhawj li, yog wb lawm qhov twg los lawv yeej ua ua tau lawv li mas lawv tseem cuab tau ntxov tshaj wb thiab, yog wb nyob mas lawv tseem ib nyuag tso siab thiab no mas wb thab nyiam cov qab txhawj thiab yawm txiv me nyuam tub xwb tab ua kuv hais no ntshe tsam thaum twg loj tas es lawv ho mus kawm lawv ntawv tas es lawv muaj cuab muaj yig tas ua li wb hais no yuav tau tej tus nyab ho tsis nyiam yus ho khwv khwv lawv ho tsis xav nrog yus nyob xwb ho. Hais txog qhov niag ua hauj lwm tej mas lawv txawj txawj ua, lawv ua npaum nkaus me nyuam ntxhais xwb ua li niam Xauv tuaj pom niam Xauv hais, me nyuam ntxhais tab muaj tej tus twb ua tsis npaum li neb cov me nyuam tub ko thiab las, neb cov me nyuam tub ko xyov cas neb ho qhia qhia kam lawv ho ua kam txawj tsoov txhuv huv a. Niag xyaum ua no niag txawj ua thiab na niag me nyuam tub na. Tsis hais tub ntxhais, niam tais, tub ntxhais no los koj muab txoj hauj lwm rau ua li, koj kom ua yeej txawj ua na, ntshai tsam koj tsis kom yom. Ces kuv tias kuv yeej pom hlob neb yog ib tug coj zoo, Ces neb coj zoo ces tej me nyuam neb txawm tsis tias yus tsis tau muaj ntxhais no los cov me nyuam puav leej tias tsis cab neb, yeej mloog neb lus ib sim neej ho. Niam tshais hmo ub no los yeej ua tau tib si na, niam hlob yeej paub tias yeej nrog neb nyuaj siab ne mas. Ua li kuv hais, tus niag me nyuam tub hlob mas nws tseem yau me ntsis mas nws mus kawm ntawv mas nws los txog thaum ko yus tseem muaj cov niag yau coob thiab mas yus tsis tau tes mas ua li kuv hais nws, nws siab ho ntev zog thiab nws ho ib nyuag txawj xav zog mas yus hu cav sau tsheej pawg khaub ncaws cia tias koj hnub no koj los txog koj mam los ntxhua khaub ncaws na. Es peb mas ces peb noj tshais tag peb mus teb no mas koj sau tsheej pawg khaub ncaws cia loj xov. Tej me nyuam yau nws txiv li kuv li hu coj los tso tseg ces ib chim koj los txog nws txawj los txog ces muab piav rau cov yau xwb ces yus los txog nws twb muab ntxhua tag coj los ziab tag, nws los ua hmo tej tsuag tiav tas ces yus los teb txog ntua ces nws twb txawj tias, niam, txiv neb los txog ces hmo no kuv los txog es kuv ua tau ib pluag hmo ntxov, txiv neb los txog ces los peb noj hmo, noj hmo tas txiv neb nkees ces neb ho so es kuv mam ua kub nyuj tej os no es yus thab tshua nco qab txhawj thiab. Koj yawm txiv thiaj hais kuv tias kuv tu siab tias kuv tsis muaj ntxhais no, koj yawm txiv tias koj tsis muaj ntxhais koj niam tu siab, koj saib cov me nyuam tub xwb tab lawv lawm lawv mus kawm ntawv lawm lawv los txog, kuv twb tsa lawv sawv ua tshais kiag xwb es koj twb tau tsa kiag, lawv koj twb tau pw thiab cas koj sib tu siab. Kuv tias tsam ntshe no thaum tsis tau muaj nyab xwb tsam ob peb hnub muaj nyab es ib tug ho txawv ib yam, ho txhawj rau thaum laus es tsam lawv tsis muaj ib tug muam kiag lawv tu tu siab xwb ho kuv thiaj ntshai taij luaj. Yog tias ua ib yam lawv ua ko ces kuj ua tau ib yam me nyuam ntxhais thiab mog, tab nyias zoo nyias tug ne no kuv tseem hais rau koj yawm txiv os. Yeej yog yus txoj hmoo tsis muaj ces xij peem xwb. Niam tais nws kuj tsis yog txoj hmoo tsis muaj, leej twg los kuj xav li ntawd tab mas peb txoj hmoo ces yog yus tiag yeej muaj ntxhais, tab yog peb tsis tshua muaj av ua noj ces peb ho tsis tau yug yom, yus tej yeej muaj xwb, ib lub neej lawm yus tej yeej muaj xwb. Tej laus mas tej zaum thiab tus puav no kuj yuav tau thiab mas tab nyiaj tus tau muaj xwb. Tsis muaj liaj teb no yus mloog tsis tau, txiv coob lawm peb neeg no yus ces nyiaj txiag yus khwv tsis txaus, yus tsis txawj mus ua lag luam, yus khwv rau hauv daim teb ces yus ua tsis tau tag npaum. Tus hlob los yuav qhov hlob, tus yau yuav qhov yau, yus mloog tsis tau ces koj yawm txiv thiaj tias kav chawj ntxhais ces yog tsav mus saum luag xwb ces tej zaum lawv cov tub ces lawv yuav tu tu siab thiab tab yus niag laus lawm ces yus ua tsis tau ces kav chawj no lam xwb os, cas peem txoj hmoo lawm xwb. Tias koj niam tais wb los tsis li ntawd lawm, yus tias yeej muaj. Niam tais neb mas neb tseem tsawg tsawg mas yog neb cia yug mas ib ob tug cas kuj tseem yuav tau. Peb cov no peb yug coob coob. Ntshai tsam yus tus twg los zoo ib yam neb, neb ces peb cov no ces ua li kuv sib dag lawv, peb ntshe yuav ua cuam kuv ua cuam tub xwb, ua tsis tau cuam ntxhais na. Kav chawj xwb, yus ua li lawv hais kuv, yus txoj hmoo yeej sawv los li ntawd ces yus tsis txhob tu siab. Yawm txiv, koj tsis pom kuv tu tu siab, kuv hu mus rau niam tais Paj Saub saib kuv, niam tais Paj Saub tseem hais tias koj yawm txiv wb, wb yeej tsis tiam los yug ntxhais es wb tus ntxhais thiaj tsis nyob nrog wb nyob es nim yog tiam nram ntej wb los ua ib tiam neej kawg nram ntej, nim yog wb los yug tau muaj 10 leej ntxhais xwb, wb nrog wb cov ntxhais ua neej, wb cov ntxhais tsis hlub wb txom txom nyem ua tiam no wb tau cog lus tseg tias tiam no wb los wb yuav tsis yug ntxhais lawm, wb yuav los yug kom ntau los 10 leej tub xwb, wb yuav nrog wb cov tub nyob xwb no ua li no wb thiaj yug tsis muaj ntxhais no kuv thiaj tu siab nrog tias yog li ntawd ces ua ib siab no kuv thiaj tsis yug mas kuv thiaj tsis yug, kuv thiaj tias yog li ces tuaj yeem tsis kho rau tuaj yeem tsis yug, wb yeej tsis nto tsis kho ntxhais yeej tsis tawm li no ces yeej npaum li ntawd los wb yeej tsis muaj kev txhawj lawm no hais ntawd thiab ces kuv cia ua ib siab. Es me nyab, ntawd koj los nrog niam txiv lawv nyob lawv txom txom nyem los koj kuj tsis cem lawv ka? Ntshe kuv nrog niam txiv nyob mas kuv haj yam tseem tsis tshua tau zoo ib yam los nrog niam lawv nyob no. Niam qhia koj hais ntawd no los kuj yog ib yam li peb Hmoob ib txwm cov no cov ua los koj kuj nyiam thiab ka? Nyiam, nyiam. Nyiam thiaj xav xav xyaum thiaj nyuam qhuav los xyaum hais no, nyuam qhuav xyaum los pib ua kom kuv qhia seb yuav hais ua li cas rau li cas, yuav tev ntawv yuav tev li cas no mas. Tev ntawv mas peb yog txiv neej thiaj txawj tev xwb os, ho nej cov poj niam tsis txawj tev thiab ntag mas. Hais yam koj hais no los yeej zoo tshaj plaws lawm. Koj yog ib tug nyab mas koj yeej txawj zoo tshaj plaws na, ho peb yog txiv neej hais mas peb hais ib ntsis mas Cov poj niam los txog lawv pheej ib yam li peb tias lawv tias dev yaim na. Tsis txawj tso cov ntawd mas pheej tso ib diav loj loj no mas koj ib tso dej mus tod mas qhov ntawd nyob tom no lawm, qhov dej tsis los tod, qhov ntawd tsis nrog qhov dej mus tod no mas lawv dev yaim no mas tsis xav lawm thiab na. Me nyab yog niam thiab txiv lawv xyaum zoo ces yus kuj xav xyaum zoo thiab na. Kuv tias yog ib tug nyab, nyab hlob yog txawj xyaum zoo li koj ces tau lawm, xav tias tom qab no peb yuav tau yoo nej cov nyab los qhia peb tej me tub me nyuam, yuav qhia peb cov nyab tom qab thiab yom. Koj nyab los rau rau siab xyaum tej kev cai Hmoob no thiab os. Txhob mus xyaum luag tej, luag hais tias luag mus ntseeg ub rau no no, koj niam tais yawm txiv lawv yeej tsis kam ntseeg tej ntawd thiab yom. Ces los nrog peb los peb yeej tsis ntseeg tej ntawd ces koj nyab los txawm tias ib nyuag khwv zog los siab ntev na. Yog khwv khwv thiaj tau noj niam tais, yog tsis khwv no ces ntshe yuav ntsia luag noj xwb yuav tsis muaj noj thiab. Ua li thiab tiag.